Qab nyob zoo no ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv tag nrho txhua leej txhua tus. Kuj yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis mas hnub no kuj ho xav tias yuav tuaj nrog cov kwv lawv mus nrhiav me ntsis nyiaj no, tiam sis mas tuaj txog ntawm lub zos Xeev Mis no ces kuv ib tug niam ntxawm, yog lawv phaj niam phaj txiv lawm, ces nkawd tuaj tua nroj no na, tiam sis mas nws ho pais ce dej no ces nws kuj tau tsaus muag rau hauv hav dej lawm thiab no. Ces tam sim no peb tseem nrhiav taug kev no tsis pom li thiab, xyov yog nyob rau cub twg li. Ces yog li no sawv daws ho caum caum peb mus saib seb ntshe yuav tsis laib mus, ntshe ho yuav ua nyob puag pem ko ne. Tso peb ho yuav mus xyuas thiab seb zoo li cas. Pom tsheb nres puag tom no ces no ces muaj ib lub me nyuam hav dej thiab hav iav, ces txhob xav li cas peb mus saib seb. Hnov nyuam yaus tham xwb hais tias xyov puas zoo lawm no na, tiam sis mas mam li mus saib seb ho zoo li cas. Nyob rau tim no yom. Ces peb kuj tuaj txog lawm, tab sis mas lawv twb ho muab npaj laib kwv rau tid thiab. Puag tim no. Yawg tua nroj ntawd ces yawg poj niam los nqa ces nqa laib ib thooj rau hliv rau ces yawg tseem los tua ces poj niam rov qab los nqa thooj thib ob ces muab hais li ces ua kuv poj niam peb tuaj tua nroj ib yam thiab no ces. Qhov no tod deb hoom. Ces yog li tsis muaj ib tug los ua, lawv tsis tau tuaj nplawm sub no li los? Tsis muaj neeg nplawm li os. Koj pais nplawm tim qhov rooj tid xwb mas pais. Yog koj yuav nplawm ces koj pais nplawm tid xwb. Nws yeej muaj nws ib sub nrog nws. Nws yeej muaj nws ib sub nrog nws pais li na. Ces yog poob rau hauv no puas yog? Nej mam tuaj pom. Ua. Tsev nyob saud xwb thiab, ze ze saud los? Es tus no nws muaj, niam ntxawm no nws yeej mam kas mob lawm thiab los yog cas? Ub, puas yog? Qhov no na ib tsoom phooj tsoom ywg, tus niam ntxawm nws kuj ho tau los nqa dej no no, tiam sis mas nws ho cia li los vau rau no ces thwm hais tias nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces peb los kuj nyob ib lub zos thiab peb kuj tsis paub thiab ces peb nrhiav tsis laib ces peb tuaj txog no twb muab kwv no rau saum tsev ces ua li ntawd mas, ua li ntawd. Pais qhov twg thiaj nce lawm rau saud? Hais tsheb cav na. Puag nram kev loj nrad mas tuaj los? Ua li ntawd. Lub nram no, lub nram no yog twg lub? Paub hais li cas li los. Thaum Tshaj plaws mas cov niam ntxawm cov lawv kho khaub ncaws, npaj cov khaub ncaws coj tuaj tso rau ntawd ces cov lub tsev luaj no xwb thiab ces xyov yuav ua cas na. Nyuaj kawg nkaus thiab, kwv tij los tsis muaj neeg nyob hauv vaj hauv tsev tag, caij liaj caij teb sawv daws mus liaj mus teb tag li thiab. Yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Peb cov hluas Hmoob Lauj ces pab hais kom tuaj pem no kom tag. Tam sim no ces peb yuav los muab lub tsev no rhuav kom tag no. Yuav muab lub tsev no rhuav kom tag. Rau tias vaj tsev me me thiab ces peb yuav muab rhuav tawm li na. No yeej kawg rau xwb. Kom cov nyuam yaus txav deb me ntsis peb yuav muab theev tawm xwb. Cov koj rauv cig thiab los? Leem puas muaj hwj kais? Muaj los? Mus yuav ib txog phuam, mus nrhiav ib txog phuam los npaj cia ib pliag ces yuav muab coj los ntxuav. Yuav ib txog phuam, txoj phuam ntawd thiab lub tais uas yuav coj los ntxuav ntawd ua tiav ces yuav muab coj mus txav cia rau ib qho zoo txoj phuam ces lawv tseem yuav muaj chaw siv. Kuv pais pem tsev tso, kuv xa vauv pais tsev thiab, tso mam hloov khaub ncaws tso, koj pais tso mam li npaj mam li tuaj. Tsis muaj kwv muaj tij li. Kwv tij kuj yeej muaj thiab tiam sis mas yeej tsis coob li na, tshuav peb cov uas tsis paub tab. Txog tej laus ces lawv mus ua noj ua haus tag li, khwv nruab liaj nruab teb tag ces tsis paub li, mus khwv nyiaj khwv txiaj tag li lawm. Ces li ntawd na cov phooj cov ywg cov niam cov txiv na, txhua leej txhua tus na.